Helo, a croeso I studio fi. Heddiw dwi am bod yn gwneud y portread o Nina Simone wrth wneud graffiti I codi pres at yr achos o Black Lives Matter, sydd bod yn newyddion diweddar. Roedd Nina Simone yn gantores enwog o'r unoldoliaethau. Aedd hefyd yn brwydro'n frwd dros hawliau pobl ddion. Bu farw yn 2003, ond I ddathlu ei chyfraniad, mae llir am ddefnyddio stensiliau I ailgreu y portread ffotograffig hwn ohoni. Gan bod fi'n iwsio aerosols heddiw, rhaid fi agor y ffenestri gyd a gwisgo masg. Mae'n dechrau trwy osod hen gynfas ar y bwrdd cyn gosod y stensil cyntaf yn ei le. Mae'n defnyddio paent gwyrdd yn gyntaf ar hyd un ochr o'r stensil. Cyn symud y stensil ychydig bach i'r chwith, a gwneud yr un peth eto. Y tro yma, mae'n defnyddio paent pink I wrth gyferbynnu hefo'r lliw gwyrdd tywyll. Mae'n ailadrodd y broses hon eto hefo paent gwyn. Mi welwch chi mewn munud bod hon yn dechneg effeithiol I greu dymder I lun pan yn defnyddio chwistrell. Y paent glas rwan, ond y tro hwn mae'n gorchuddio'r stensil gan mai hwn fydd cefndir ei bortread. Be ddudis I am ychwanegu dymder? Nesa, mae'n ychwanegu stensiliau eraill. Rhai yn siapiau Africanaidd un aws, sy'n ein hatgoffa ni o etifeddiaeth Africanaidd Nina Simone. Yna, mwy o'r pink, I gyd fynd hefo'r pink sydd eisoes yn rhan o'r portread. Cyfle rwan i'r gynfas sychu, cyn symud ymlaen i'r cam nesaf. Dyma lle mae llir yn gosod manylion y portread yn ei lle. Sylwch mae'r hannau yn unig o'r ffotograff gwreiddiol mae llir wedi ei torri allan I greu y stensil. Reit, mae bron yn amser I dynnu'r stensil mawr I ffwrdd. Dewch I ni weld! Waw! Mae'n cymryd siap go iawn rwan, dydy. Ar ôl gorffen rhagor o fanylion y dillad, mae llir yn troi ei sylw at y gwyneb. Sylwch ar y manylder. Achos gyda ffortread o rywun enwog, mae'n bwysig yn bod ni'n medru eu hadnabod nhw'n dydy. Gan bod gymaint o fanylder yn y gwyneb, mae'n defnyddio brwsh paent I ddal y stensil yn ei le, I sicrhau bod yr amlinelliad yn hollol siarp. Mae'n troi rwan at baent aur, lliw sy'n dewis da os ydych chi'n dathlu rhywbeth. Waw! Nina Simone, y gantores fyd enwog.